Khalifah putra yang berlihatan sehingga droeneuh hôi lôn? Neujaweueb lé Umar bin Khattab, "Ada sesuatu yang sangat penting yang ingin saya bicarakan denganmu, wahai Khalid bin Walid. Wahai Saifullah, wahai Jundullah, wahai singa Allah, wahai pedang Allah. Hari ini aku ada sesuatu yang ingin aku sampaikan kepadamu. Tapi jangan salah paham. Jangan engkau salah mengira dan menyangka-nyangka. Aku ingin bermusyawarat denganmu." Gét, Khalifah, peue teuma na neupeugah. Han beungéh droeneuh meunyoe lôn peugah? Han. Han weueh droeneuh? Han. Lillah, billah. Meunyoe andai kata droeneuh seumeuntara ilée lôn gantoe deungon panglima nyang akan memimpin bala tentara di mana perjuangan yang mesti diadakan, kiban menurut droeneuh? Tanyong Saidina Umar. Insya Allah, Khalifah, meunyoe nyan nyang terbaik menurut droeneuh, lôn siap. Lôn lakée meu'ah, meunyoe bahasa tanyoe sabab nyoe leubeh muda, lôn lakée meu'ah adoe meutuah. Nyoe tapeugah haba adoe aduen dua. Lôn na neutukon teuingat lôn sabe-sabe dan susah lôn até lôn kalon droe. Maka hari ini tidak ada peperangan dari masa na droeneuh Baginda Nabi Muhammad dan trok bak masa Abu Bakar. Uroe nyoe ka beupindah tanggong jaweueb siat bak lôn. Belum pernah ada dalam sejarah perjalanan pertempuran yang engkau pimpin, wahai Khalid bin Walid, kalian pulang dengan membawa kekalahan. Belum pernah. Puluhan peperangan besar, bahkan ratusan peperangan besar. Walaupun dengan keadaan medan tempur sesulit apapun, engkau telah membuktikan, telah menaklukkan kerajaan Rom yang mereka sangat ditakuti oleh semua musuh yang ada di Jazirah Arab. Tapi wahai Khalid bin Walid, tok droeneuh nyang ék puwoe ulée Raja Rom keunoe Madinah. Meunan cit peperangan-peperangan laén. Nyoe uroe nyoe lôn simak-simak, lôn jak rata sagoe, lôn duek ngon rata ureuëng. Semua orang membicarakan dirimu, wahai Khalid bin Walid. Mereka mengatakan kamu orang hebat, kamu orang pilihan, kamu itu punya kekuatan yang tidak dimiliki oleh orang biasa. Kamu itu memang terpilih. Rasulullah tak salah memilih kamu. Wahai Khalid bin Walid, nyoe su lagée nyoe pujian yang luar biasa nyoe, yang dari masyarakat muslim, bahkan kaum kafir sendiri yang gohlom di Islam, awaknyan mengakui kehebatanmu. Ka trok nyoe haba nyoe bak punyueng droeneuh Khalid bin Walid? Neujaweueb lé Khalid bin Walid, gohlom Khalifah. Lôn gohlom pernah lôn deungoe deungon pujian-pujian macam nyan, tapi na ureuëng peugah, lôn hebat. Nyoe keuh nyoe hai adoe meutuwah lôn hôi droeneuh. Takot iblis akan merasuki jiwamu. Nyoe uroe nyoe gata mantong aman, tapi meunyoe treb-treb lagée nyoe, wahai Khalid bin Walid, di saat hana ureuëng jaga, hana soe peuingat, lôn uroe nyoe lôn teujeuet peuingat. Bukan saya ingin membatalkan pilihan Rasulullah, tapi demi keselamatan, bukan Rasulullah tidak ada lagi. Leubeh gét Khalid bin Walid neupiôh secara baik-baik, sigohlom iblis ijak tanom dalam até droeneuh. Keuneulheueh buet droeneuh takabur, ria, ujub, merasa orang hebat. Padahal kita hanya makhluk Allah yang masih berhadapan dengan mahkamah pada hari kiamat. Peue neukheun lé Khalid bin Walid? Meunyoe lagée nyoe, wahai khalifah, keuputusan droeneuh, saya berterima kasih. Alhamdulillah, wahai kakanda, engkau begitu sayang kepadaku. Ka beres. Lheueh neupiôh Khalid bin Walid, ikhlas geutanyoe. Kon lagée tangieng lé geutanyoe lam nanggroe tanyoe na, até hana lé keuchik, rapat-rapat hana jak. Nyoe lagée ma kai gampông nyoe, lôn gampông nyoe hana tagunoe. Hana muphom lôn. Watée ka kon droe lé pimpinan, nyan hana jak lé, salah juga. Khalid bin Walid hana geupeurunoe lagée nyoe lé Rasulullah. Tapeugah Maulid Nabi, berarti kita ingin melihat kehidupan para sahabat yang pernah geudidik lé Rasulullah. Adakah adanya na dalam udép tanyoe uroe nyoe? Kalau belum dapat, berarti kita gagal memaknai perjuangan Rasulullah, dakwah Rasulullah dalam udép tanyoe. Peue tapreh lom nunggu, donya karab kiamat, Dajjal karab teubiet, Imam Mahdi karab trok, mata uroe sineuk teubiet rot barat, donya teuka lucut, pajan tapeugöt droe teuh lom. Khalid bin Walid, Khalid bin Walid. Watée terjadi perang di Palestina, beliau hadir. Tapi kon di sidroe panglima, beliau hadir seorang tentara sejati yang membela agama Allah. Soe nyang jeuet keu panglima? Abu Ubaidah. Neutunyok lé Saidina Umar, Abu Ubaidah, droeneuh berangkat, bawa tentara secukupnya. Kalau seandainya Khalid bin Walid mau ikut, ajak. Dia punya pengalaman dalam berperang. Khalid bin Walid lagée soe geujak, geuasah peudeueng, geucok panah, geulhah bak bahô, peugöt, karena gobnyan ahli dalam segala bidang. Aneuk-aneuk jaroe keu lagée nyoe Khalid bin Walid. Nyang meunoe aneuk jaroe tuan. Aneuk jaroe ureueng uneuen. Dan aneuk jaroe ureueng juga lagée nyoe. Pakon? Ka biasa dengan menarik panah. Gobnyan baroe jih geulatihan geuneuk poh Nabi. Baroe jih sigohlom geutamong dalam Islam. Maka, jangan pernah melihat latar belakang seseorang. Tanyoe bèk jak ngieng gob rot likot, óh watèe gob ka jipeubuet göt, nyan sama dengan ata nyan ka kira göt. Ka. Abu Ubaidah neujak, Khalid bin Walid ikot, ka lheueh selesai peperangan di Palestin, dudoe neujak Saidina Umar, nyoe lôn peugah nyoe bukan, bèk cok-cok sangka. Sabab na di antara ureueng geutanyoe lam até geuh, saboh sagoe sayang geuh keu Palestina, na meujeuet peumeurdeka Palestina. Tapi, bak saboh sagoe treuk geutanyong, meunyoe meurdeka Palestina pakri teuma? Meusti meunyoe ka meurdeka Palestina, ka bebas Masjid Aqsa, Israel ka abéh maté, berarti Dajjal teubiet laju ho kujak lom. Berarti kan cukup brôk ureueng kan? Bah ya geuh kiamat, gob-gob peumaté. Peue meutangon. Nyang brôk ureueng. Masalah kiamat pajan trok, Dajjal pajan teubiet, nyan keuputosan Allah. Cuman geutanyoe geuyue perhatikan masalah. Dajjal hana teubiet, watèe keujahatan sudah menutupi kebaikan. Nyan Dajjal ka teubiet. Uroe nyoe, nyoe pat kitab. Meutuléh dalam kitab nyang mulia nyoe. Bak sabda Rasulullah, dudoe neuteurjeumah tafsiran nyan lé para ulama-ulama yang bisa memahami makna yang sebenarnya. Karena trép pangkai geuh bak geuteurjeumah kalamullah dan juga nyan ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Wa la ya'lamu ta'wilahu illallah, warasikhuna fil ilmi." Memang Al-Quran nyan tidak bisa diartikan begitu mudah. Hanjeuet barangkaho nyang bumbong makna Quran. Nyang leubeh teupeue makna Quran Allah, dan na ureueng laén nyang teupeue makna Quran selaku manusia nyang na dalam dunia nyoe khalifah. Allah Taala geupeulahé manusia lam dunia nyoe geuboh nan khalifah. Nabi Adam sebagai pelopor, kita adalah pengikut. Nabi Muhammad, tanyoe umat Nabi Muhammad, berarti yang membimbing kita adalah Nabi Muhammad. Karena Rasulullah yang lebih tahu dengan karakter umat pada akhir zaman, Allah telah memberitahukan semuanya.